Tanto e gremio comercial como esun di turismo ta sostene gobierno den su afan pa haci cambio den e leynan laboral. Un di e cambionan ta encera cu dunadornan di trabou por ofrece un empleado te cu tres contract di 8 luna pa un total di 2 aña prome cu nan drenta servicio permanente. Esaki ta precisamente locual e sindicatonan no kier. E organisacion comercial ta mira bentaha pa trahadornan ora cambia ley, permiti cu por cera contract di trabou te cu 2 aña. Nan ta sinti cu den 2 luna ta mucho poco pa por husga si un trahador ta apto pa e funcion of no. Ultimo aña cu e mercado laboral a cambia, mas demanda pa flexibilidad den dje, como cual den ultimo tripartito cu e minister Croes, e gremio comercial y sindical, tambe ta Camara di Comercio y Banco Central como toehoorder. Asina, nos a delibera un lista grandi di articulo, y esaki ta un cu nos ta cu a bin mesa pa cambia. E motibo su tras ta cu e no ta fit mas den mundo di awendia, e flexibilidad ta rekeri. Tambe cu tin asina otro proteccion pa trahador cu eigenlijk esaki tampoco no ta necesario mas. Bin acerca cu pa por keda competitivo den nos region, mester tin ley cu por competi cu ne tambe, sino e gasto di haci negoshi na Aruba lo ta mucho halto. I think one thing we always have to remember is that Aruba depends almost completely upon tourism for its way of life. 90% of the income, 90% of employment depends upon tourism. And it's a fiercely competitive sector. I mean, throughout the Caribbean, more and more countries are investing in tourism, making changes to become more competitive. And we have to keep pace with that because if our tourism industry loses its way, if we become unsuccessful, if we become uncompetitive, I'm really not sure where Aruba is going to turn to create employment and to create the income it needs. So for the foreseeable future, anyway, we have to be as competitive as possible. And I think just keeping pace with what's happening in the world today through allowing fixed-term contracts is something which is very, very important. ATIA a sigura cu e ley no ta drenta na vigor cu terugwerkende kracht y, como tal, lo conta solamente persona cu den futuro lo cuminsa traha, pues no pa trahador den servicio caba. Esaki no ta haci ningun efecto riba trahador cu tin contract of solamente pa trabou nobo of periodo nobo. Tin hopi ehempel di construccion cu tin un proyecto pa haci esaki y mi ta kere cu of nos ta kere di ATIA cu, osea, kitando esaki, e lo por amplia e cantidad di hende cu subi mercado laboral. Mi a menciona, osea, mucha cu ta scol, cu un side job na universidad, hende, osea, capas na edad di pensioen cu un job temporal. Tur esaki ta hende cu por ta of mama soltero cu traha un periodo cortico. Sabe, no necesariamente un full-time job, pero por drenta den un servicio pa un periodo, anto asina tambe participa den mercado laboral. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5.